Omahaino kaisa nubjaka mangplini bisingtui Yaphang Kurwi Yarung Kurwi bedek Kurwi busok Kurwi bopra Kurwi obahaino kaisa Tripura hasteni ketal organization ketal bodol nubjakpika Tipra Sena hinui sawi kenarika Tipra Sena ni presiden Joy Bikrom Jomatia Borokni Yaphang Kurwi Yarung Kurwi ongui tongphano Borok sawi kenarika piaba borok ni kologo sabo phanui tong do phano mothangna hinui borok tabuk Tipra Sena hinui organization ketal bodol songsawi tongo tai borok ni bisingtui do pha phiogna hinui borok sawi tongo tabuk piaba political khainero borok do phani samung tangya borok MDC EM MLA omahai montri engnani simisinayo piaba do phani Koksaka rok nibo sawi kenarika Tipra Sena ni presiden Joy Bikrom Jomatia satai kelayo khapang dahotai buhsong Tripura hasteo thanggrung thangaitaniwo tabuk Tipura sa ekbuke dobo obahaino do phano mothangani kok salai tongo tai MDC MLA minister montri koto borok tabuk salai tongo do phano mothangani hinai piaba bupro mothangjakno piaba obahaino kaisa kok kawi phekya Tipra Sena ni presiden boni chehra nachigoi naikha hangke mosom sani jagasi tai bini logio tongnai hingito bukogo mask kosom thepawi mogolo chosma kosom thobui obahaino anoke bo siniya ungthu hinui tongma haike tongui tongkha yang Tipra Sena ni presiden Joy Bikrom Jomatia hangke kok sai tongkha koto kok piaba o kokno tabu lukrok khnawi singlai tongbaikha Tipra Sena presiden Joy Bikrom Jomatia borok je organization bodol songsamani ki borok Tipra sarokno mothangai manai ba Tipra sarokni samung busuk tangmanai obahaino tabu nukjak sijak lukurok tabuk samung kawi tongo lukurokni khawo borok jesukpano press meet khaitongthu borok hai borok kuno dophano mothangai manai haida wancho lukurok nainedi bulan sing paithak jora Tipra Sena ni presiden Joy Bikrom Jomatia Tamo sawi kenarikha tai borokni ungkologo sabo phanui tong rutugui naidi lukurok tai bongni kokni bisingtui bujiui naidi sabo phani tong nainedi chini kok tibini mangpliwo Ang Joy Bikrom Jomatia Tipra Sena ni presiden Jemo video nai tongnai bai dada song kahangke businya di te khnai naruk di teman hamale sini somai belai kom tabok sung tabok belai ne khasi rugani somai sini pisaphan sung tabok ler la hangke belai ulop sung boni u ler mani ulop sung kabangma boni bangma bugi nai je NRC CA ni bangai election sedang thaisa Koksaka rok si tabok ke active teman hamale borok sigu tabok borok CA ni bangai thaisa Koksaka hangke buskang phani MDC election go borok but sangani pura but maya khanai जों Tripura sarokno ke kobor gyan kri jema so khaje borokno bad dodi sini sing simo andolon ma khainai jodi sini rok pokoi tongke u sieng ke tamang nai ni rok kisam mui to khailai di boini borok sini hago haphai sing tebo satok jaknai sini bo sarokni sa thai nung thai tebo sei jaknai tabok awot lago sini borok slang thung bring thung sebia jodi si tabok sieng paike te 10-20 bosor pore edisi area go bo sini borok satok jagai bo haike nei sebi outla haije tak outla ni condition hai bo haine eri area go bung painai acha ni rok ano kaise kok sale hor ekta duita go samung nangai borok ni area go de thangrak samung nangai thangpa sibo kha kiri korok ke mathange aske sini borok ro busi thai borok ni borok ke temani hor ekta duita sini borok ni parago phagi chok nungoi thugoi tongoi thangma oro ni sijago borok ni sadin busuk sini sadin busuk ang direct kok sanai bai anu communal honai ke hothung ani bahana jek an dada ni boroni bobishot dong nagi ang kok sai tongmani ang communal angka ang communal ne tuma police case honai rodi Tripura hani bangai an dada ani bai songni bangai ekbaria 100 barang jel thangani soigo borok ni go tabok kirimung phaiga nangnai buini hago thangai buini nogo thangai u hani malik nonu u nok ni malik nonu satogoi togoi tongkhe u nok ni u hani rikhlai tokhlai rojak nai borok siga nangnai omon 1971 ni Tripura ya omo 2024 ni Tipra si hi borok siga nangnai jodi sini bai bahna jukno mokol khaya bai nakeu mokol sokhlai ge khibege rojak nai hi jodi si yak khaya bai rungke yak ta sogoi khibi rojak nai hi borok siga nangnai jodi si borok chini dada bu phayong no togoi bugui butharke boroni dada bu phayong no busung togoi butharnai hi te ani dada song nirok kaise kok siga nangnai azadi borok no sangai maya sing bono khut chini theibai chini phabai sing segi simana nai angbo sigo niok joto lengjak laha angbo lenghanu thokok jakmung Greta Tripura Land mahapu
Tipra len mahapho teman-teman mahapho apa mung samaya borok no sing minister MP MLA MDC senaga borok Tipra sano pogoi borok bunyi borok no si bai ngpai lege neta rok no sing asai mung salap gerei borok fainai tangnai borok ni samung si singno thokogani joto neta ya na apa no 95% neta rok no gari rang nok mahake harok doparok pogoi tango borok tabok sieng mano tege si taisa step namaya taisa kok samaya saka simin kok sagai bu neta rok sino phioknai u neta rok sino basoknai u video nai tongnai ani bai ani dada Tiprasa je tongnai Tiprasa rok no koimeng je u sie chini borok Tiprasa rok thipe besi de ex nangai rojak mani bono protest khaigani bangai TRS Tipra Sena borok kaise protest ni bangai rally khaigani bangai kaise wan sogoi tongo nirok joto phaibeji nungjefa party khaiji nungjefa jaga bud dodi sing nirok ni bud bai nirok ni party bai chemungsa link kari nungje musungma jaga bud dodi nungje musungma jaga party khaiji apamo party ya omo sini je mathai je sing chak sini jaga sejak tongmani boni tike kok khorang ti sagani bangai joto blogero phaibeji jadi nirok TRS ni official WhatsApp number or jaga text khailedi 98633474642 or jaga joto SMS khailedi ni on kaise SMS no kaise pharo nai chini mem patal kinyani go kaise kokle tongo chini ha sini sasoni sagai chini bisas nagai Bangladesh go back ni boje borok no homani u borok no siboni dada hi saipi ma gengke u borok no kokle tongo mungsa chini bubagra no koigi saga musugo ni ne bang u hani bang sing to Tiprasa mi afro bu theimago tini bu theimago khana bu theimago greater Tipra len ni bangai ning hangar strike kheiforo hatai kotorgo afro bu sini je tongnai Tiprasa joto horgo basoni bangai teyar joto u hani bangai thigani bangai teyar joto silaiguli kokjagani bangai teyar boni purei somasama sing khanala BJP go join khaipe hai aske bubagra nang sasi sing sibano bisa sasnai sibani go sing thangsnai sing Tiprasa ro mungsa palmalia tabok tei sing mungsa political party no bisas khaimalia u sing satok jakmani u sini bai bahna jigmo yak hai bai rungjakmani boni yok nai ke sing political party no support khai mungsa maya asagla ang sila ha sing Tiprasa theimaro nai ke boronai tabok theimana nai ke bunanai sini proshno omo simangnai sini thei tosa klaimani buskang phainai bobishot ko sini busa rok tokjakmani satokjakmani butharjakmani rep khaijakmani mukti romanai de je keboisa sa u hani bangai samung khai tongnai rokno kaise kok sar mungtei kaise kok samung borok sino guli kok manai borok sino jail ko damanai borok sino buthar manai apane borok je sini wan sokmani je sini ideology bono borok o duniani mungsa shokti mungsa power no bono sino muthakmaya masa borok ano sago violence bulai toklai bai mungsa maya ang palmaya tumama violence tumama bulai toklai nijini pha phunugoi nijini shokti phunugoi buini hago thangai buini nogo thangai bugui togoi satogoi oroni o ha maliku nok malik no bugui togoi tongmani bosi violence ani nogo phaigi ano bugui togoi tongphaimani o bono kasogani thani thima rokhe romani thinaga nangkhnamani bo violence ya bono self defense hongo buike sagai tongo o lamai hingke binas ngai hi nung tamo kok sana musung age chini raja rani rok je Bangladesh bai Pakistan East Pakistan tak to Bangladesh ng paya borok juddu nglai tongporo chini raja rok rani rok maya ngai borok na chini Tipra go ha bagui romani bainu tabo ase problem kotomang paige chini motive keno satogani ya keno bugani ya chudo sing chini self defense bangai sing ma khaige sing je age bugijak je bai ang Bangladesh ni phagi tak oro tongphaila hangke ule mo haing hahi tak sing bugi ma tongmani u sing je bugijak no sei sing tewa repeat khaige je u mistake no sing tewa repeat khaifimalia singte Bangladesh ni no singte Tipra hago damalia boni bangsi sing khorang mati sag u kaso thani binas ngai ke ngai thui maro nai ke ronai thui naga nang ke nanai ke sagai tongo kolom baisi satok jangmano mothak manai hi nung tamo sana musung u kolom u pis ni kok sagai ma bosuk neta phaikana ma bosuk thangkhana ma bosuk leaders phaikana ma bosuk thangkhana u pis tabok tei sing mungsa political party no bisas khaimalia u sing satok jakmani u sini bai bahna jigmo yak hai bai rungjakmani boni yok nai ke sing political party no support khai mungsa maya asagla ang sila ha sing Tiprasa theimaro nai ke boronai tabok theimana nai ke bunanai sini proshno omo simangnai sini thei tosa klaimani buskang phainai bobishot ko sini busa rok tokjakmani satokjakmani butharjakmani rep khaijakmani mukti romanai de
जे बैसा सा उ हानि बाङै सामों खाइ तंनाय रंनो कासे कक सार मोंते कासे कक सामों borok sungno guli kok manai borok sungno jail ko damanai borok sungno buthar manai apano borok je sini wan sok mani je sini ideology bono borok o dunia ni mungsa shokti mungsa power no bono sungno muthak maya masa borok ano sage violence bulai toklai bai mungsa maya angpal maya tumaba violence tumaba bulai toklai nijini pha phunugui nijini shokti phunugui buini hago thangai buini nogo thangai bugui togui sa togui oroni o ha maliku nok malik no bugui togui tongmani bosi violence ani nogo phaigi ano bugui togui tong phaimani ul bono ka sogani thani thima rokhe romani thina ga nangkhe namani bo violence ya bono self defense hongo Buike sagai tongo o lama hingke binas ungnai hi nung tamo kok sana musung. age chini raja rani rok je Bangladesh bai Pakistan East Pakistan tak to Bangladesh ng paya borok juddu unglai tongporo chini raja rok rani rok maya ngai borok na chini Tipra go ha bagui romani bainu tabo ase problem kotomang paige chini motive keno satogani ya keno bugani ya chudo sing chini self defense bangi sing ma khaige sing je age bugi jak je bai ang Bangladesh ni phagi tak oro tong phaila hangke ule mo haing hahi tak sing bugi ma tongmani u sing je bugi jak no chei sing tewa repeat khage je u mistake no sing tewa repeat khaifi malia sing te Bangladesh ni no sing te Tripura hago damalia boni bangsi sing khorang mati sage u kaso thani binas ngai ke ngai thui maro nai ke ronai thui naga nang ke nanai Ke sagai tongo kolom baisi satok jang mano muthak manai hi nung tamo sana musung. u kolom u pis ni kok sagai ma bosuk neta phaikana ma bosuk thangkhana ma bosuk leaders phaikana ma bosuk thangkhana u pis u kok bai mungsa suk ma hande ang ali ma mani nugya kotak jora total independence nangge u sini man thaino singno royangke sing khut chini pha bai khut chini thui bai sing bono segi nanai omo video je nai tongnai rokno jotono koimung sms khailai di nirok ni kaise kaise sms singno kaise kaise pha ronai ang tabo বিশ্বাস tongu Tipra sarok tabo bu u hani bangai hingai tongkho u hani bangai thui romanai tongkho u hani bangai thui namanai tongkho u hani bangai thui manai tongkho he hambai acha kaise kok CA Supreme Court do case tolai tongo case by nai phu kaise kok tabo mong tongo pirzak tongo kok ke mo si CA ni bangai sini buba gara bu Supreme Court do case ojak CA ni bangai sini patal kenya bu Supreme Court do case ojak Supreme Court do kai bose case kelai ge dulasa ge case burung file burung ung si Engke Supreme Court tabok bono 20 bosor u case no solve khaigani bangai u case ni number sok khaigani bangai 20 bosor tong somoy nake 20 bosor or tabok khai CA lagu ungjake wa boni borok wansar ro haphai tong paisnai engko 20 bosor pore sing justice mahi ta khani ba for already wansak bangmang paine apor already sing satok jage spai phignai omode justice omode niyom omode kanun